hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hrung in vankam nih sen him hiam cang kan tung rau lo tling ai selaw leikil ni vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga nang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zunthil, vaurawng dothlennak tlaunak buantual in kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak a dirkamhtu le thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nichun hi October thla ni hnih kum thong hnih le kum 23 a si. Tu caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sin lamnak bia kan chim hmasa. I tuzaan kan program hi ka hin Pu Solomon Thang Ding nih a van kan telpi i ini cu atu lio kan dothlennak boruak ah thazaang tampi a kan pe tawntu a si i tu lio kan dirhmun kan sining chim awk a ṭhami tampi kan thei ci kan ngai ci kan chim kan rel ṭi hna lai i atu lio hi kan dothlennak lei ah mipi thazaang kan ralkap hna le hi cu an lung an ṭhul lo, anmah ning peng hin an si ti hi a lang ko. Mipi leikap vialte hi atu hi kan thazaang hi a hung tlawm deuh, kan tha a van zor deuh mi khi a lo i cucaah mipi leikap hi biatak tein ṭan van lak le thazaang van i pek van i chem tonh cio kan van hau hna i a rak kan zohtu a rak kan ngaitu nih khan kan live kha share piak kha kan bawm ko rih u. Kan nih hi kan kan page kan thah piak hnu hi cu kan thah hai der ngai ngai. Share piak lo ah khan cun kan cawl kho bak ti lo. Le cucaah cun Vaurawng hi dir peng ko seh ti duhmi nih khan cun share piak kha kan hau hrimhrim. Le kha kha kan share piak cio u law rak zoh cio hna sel kha kha kan dothlennak thazaang kan pek ko, kan dirkamh ko tinak khi si. Khoika live atu zong ah hin kan live cu an thlah ko. Khoika tal kha va rak zoh cio ding, rak view cio ding khi si i zeihmanh a zoh lomi kha cu kam khat lei in moral lei in a sung a khan cangmi khi kan si tinak khi si ko. Cucaah cun CDM a tuahmi nan rian i phuak u. Yung matat ne yung thuet Yung mate na yung thuat ti kan au kan au he kan au hnawh hna. Kan ralkap hna he chat ti chungkhar zong kaltak in nu le pa zong chimh zong ngai lo pah miphun ram caah an i pe hna i nunnak tiang zong an paam cang thluahmah cang i tampi i pekchanhnak kha tu a um cang i cu i mipi nih thazaang a dongh tiang kan pek ṭung hna lo khan cun mipi hi mawhphurhnak nganpi a nei dingmi kan si. Cucaah cun mipi nih hin lungṭhul loin he chat tiah thazaang kan pek hna i hi bantuk live thazaang peknak CDF supporting si hna seh, ka vau rong siseh, ka dang ka dang Chin club zong siseh, view he chat ti rak ṭan ve zong hi dothlennak thazaang ka pek ko, rian ka rak ṭuan ve ti i ruah khawh bak khi si. Cucu a herh bakmi zong a si. Cucaah cun cun ṭang ko hna usih law thazaang pe cio ko hna ti kha van chim hmasa ka van duh i si vaurawng hi Pathian ro cun vaurawng zong a dir kho ding kan si ti lo. Pathian kan bochan hramthawknak ke van thla ka van cam ta lai. Lianngan bik zong Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Nin chun tuzan caan tiang zong hi Bawipa nangmah thawng ṭhiamṭhiam kan phakmi si i Bawipa kan Pathian hi kan miphun kan ram a dirhmun a sining a thei dihtu cu hlan kan sining zong a thei dihtu le hmailei kan ton lai ding zong a thei dihtu na si i nangmah kut ah hin teinak a um i nangmah kut ah hin nangmah sinah ruahchannak a um i cucu kan zumh i cuticun hi ral hi kan dohmi a si i cucaah tuzan zong hi kan si khawh tawk tein vaurawng hmang in kan chim rih lai kan rel rih lai i kan dothlennak caah thazaang i pek khawh kan zuam rih lai. Kan caan a hramthawk dong tiang lam kan hruai ko tiin Khrih Jesuh min thla ka cam ka Pa kan Pathian. Amen. Ka si ahcun si Pu le Thawng nama kha host tuan ding ka van sawm lai i kan zel number hi a duhmi nih cun vaurawng hi thazaang pek ko peng kan si. A special cu zawn kha zawn ah tiin zeitik caan poah ah khin thazaang chuah khawh kha si. A herhnak cu a herh peng ko. Herh ning cu a herh chin lengmang khi si ko. Cucun special deuh na herhnak zong kha mah nih khan kan man out hnawh mi si tawn i punghman in kan herhnak cu medical team lei damlomi hliam tuarmi hna i zohkhenhnak kha cu a herh peng ko. Khrihfabu in siseh, pumpak in siseh, mibu in siseh, khakha fundraising ti rak tuah i rak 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 i bawmh khi kan hau. Cucun kha pinah i kan ralkap hna a cu zawn kha zawn theng te ah ti i special kanmah nih kuat duhnak kan i siah khan cun tangka ka thawh khawh peng a si ko ti zong kha van chim ta ka van duh i cucun kan zel number vialte kha Pu Alex Thawng zel number 515 timi number lawng kha tu hi a ruak a dang pahnih kha a ruang kan thei lo ai ai kua kho lo le 515 528 5431 timi zel number lawng kha active mi ni zel number si khate khan kuat a duhmi nih cun kuat khawh a si ti te kha ka van chim ta duh. Pu Lex Thawng nangmah sin caan ka van chanh. Siseh, Dr. Bawi kai lawm tuzan vaurawng ah dam le lawm tein a kan tonter ṭhantu kan biakmi kan Pathian a si. Lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian nih thlawk kan chuah ko seh. Mipi nan dihlak zong Pathian nih thlawk an chuah hna seh. Tuzan zong din lo tein vaurawng nih kan ram le kan miphun kong ah kan chim khawhmi kaa khat a um ahcun kan rel khawhmi kaa khat a um ahcun chim peng rel peng kan duh ko caah tuzan zong ah lunglawm tein le thanuam tein kan dihlak hika han vaurawng kan bia kan hla i hrawm ṭi ding in kan in sawm hna i share rak kan bawm law kan chim bantukin tuan deuh ah Zel zong hi hman tuk ahhin khi nan theih bantukin American ah khuasami kan si i kan van hman tuk ahhin cun something hi a um lengmang. Zeicahtiah cun a karlak te ah khin a dik maw dik lo timi hlathlainak ti bantuk le a phunphun hi a um pengmi si. Cucaah cun Zel zong hi zeimaw caan i i kuat hi cu poi lo nain kan nih hi zan fatin nawn a hmangmi kan si caah khan kan phone number tete zong kha a caan caan ah cun update tu an hau. A phunphun khin problem tete khi a um lengmang i khakha van remh ṭhan lengmang khi an hau. Cucaah cun hika i nan kuat tawnnak 443 in ai thawkmi le 251 in ai thawkmi number kha tuzan atu nai hrawng te hi a lut kho lo, nan kua kho lo i khakha a ruang kan hngal ve lo i atu hi a si khawh chungin anmah Zelle company he khan i chon i van update ṭhan kha kan i timh lio a si caah khan van kan hngak ta rih u law. Hika hin 515 ti ai thokmi 515 528 5431 timi Zelle tu kha a uakmi si khatu ah khan van kua u law tiah sawm kan van in duh hna. Kuat nan duh ahcun i atu lio hrawnghrang cu zan fatin in phaisa tho law, tho law, kua u law ti lengmang zong kha mipi zong hmai khap cawk nan si lo. Kan ba cio, nan ba cio, sihmanhsehlaw kan dothlennak kha zeitik hmanh ah ai dinh ve lo caah khan i dinh awk cu kan tha lo. Phaisa thazaang in chikkhat te kan i dinh hmanh ah kan lungthin put i dinh awk a tha lo, kan cawlcangh ning i dinh awk tha lo. Saupi zong kha phaisa thazaang i kan cawlcangh tawnmi kha saupi i dinh awk zong kan tha hlei fawn lo. Cucaah cun kan rak chim lengmang bantukin kan dothlennak a dih tiang hi kan miphun dihlak nih lungrual tein hmai kan nawr ṭi peng, kan ṭan ṭi peng, hmunkhat te ah kan kal ṭi peng hi a hau pengmi si ko. Cucaah cun tuzan zongah kan in sawm hna, nanmah le nan ruah ning cio in hika hin thazaang zong van chuah rih ko law. Nai hrawnghrang hi cu fundraising kan timi tho u law, tho u law, pe u law timi kha cu kan van i din deuh, kan van i zaangdam deuh zong in tlawmpal hi cu van kal usih ti zong kha kan duh caah khan si. Sihmanhsehlaw hi chungah a herhmi thil kha tampi a um. Vaurawng nih kan rianṭuannak nan theih bantukin a bik in ral ruangah hliam a tuarmi hna caah zaanghlei chuah in biatak tein rian kan ṭuannak hi nan theih bantukin a dik diar in chim thluak a ṭhat tawn lonak hi nan theihthiam lai tiah kan zumh. Sihmanhsehlaw a caan a phak ahcun chim lo awk a ṭha lo i kan chim ṭheo. Zeicahtiah chim lo ahcun kan theih ve lo caah le kan fian ve lo caah khan chim awk zet tiang kha cu kan chim. Sihmanhsehlaw a zungzal in chim peng awk an ṭha tawn lo. I atu lio le bang ah hin cun ral kan thawh cang ahcun kanmah duhthim a si lo nain hliamtuar zong kan tam tikah vaurawng in kan i zohkhenhnak zong hi kan thazaang hi a der cuahmah. Kan thazaang a der kan ti nain hliamtuarmi kan zohkhenhnak kha der awk a ṭha lo. Kan ton ning hoih tein zohkhenh peng a si, kuat peng a si, rianṭuan peng a si ko. Kan rianṭuannak hi samfa ngaw te hmanh ai din lo. Mipi nih phaisa kan thawhmi a der zongah kan nih kan rianṭuan mi kha ai din lo. A karh tu in a karh chin lengmang. Zohkhenh ding tu kan tam chin lengmang. Cucaah cun tuzan zongah i theithiam hna usih, pakhat le pakhat thazaang pek zia zong i thiam hna usih law hi vaurawng rianṭuannak a bik in hliamtuarmi kan i zohkhenhnak hi i zoh sawh hrim hna hlah usih ti zong kha tuzan ah van thenh ṭhan le nawlpat ṭhan kan duh hna. Cu pinah star tete pek khawh kan si zong kha philh hna hlah usih law star a kan pe tawntu nan dihlak cung zong kan le lawm i tuzan zong ah star tete zong van thazaang rak kan pe u law cucun kut sam duhmi nan um a si ahcun kan chim bantukin kan man tarmi 515 524 5831 timi phone number pakhat lawng kha lawlaw se a uakmi si caah khan khate ah khan kuat khawh van zuam u ti kha, sorry, nawlpat ka van in duh hna. Zai kan caan dongh tiang zoh ding kan sawm hna i share zong rak kan bawm u law hika hin a bik in caan zeimawzat chung a mui kan van hmuh ti lomi Pumon tuzan ah a van kan telpi khawh ṭhan. Nihin ni tiang Pathian nih damnak a pek ve i mitkuh cim loin lungretheih le teminnak vialte teming buin tuzan tiang Pathian nih damnak a pek i kan ram le kan miphun caah rian ṭuan kho dingin Pathian nih thlaw zong a chuah. Kan i lawm. Caan saupi hmailei kong vialte ah biapi taktakmi minung an si bantukin Pathian nih kilveng hna selaw thlacamnak zong in daithlanh lo tein thlacamnak zong an bawmh an hau ti zong hi philh hna hlah usih. Zing he zan he kan thlacamnak ah kan ralkap vialte dothlennak ah ai telmi vialte hna thla kan campiak hna zong hi a biapi taktakmi a si i a bik in kan hruaitu a simi luban a simi a hleikhun in lungre a theimi a hleikhun in thluak a bami hna thazaang a bami hna kan pa le kan u le hna caah hin daithlang hrimhrim hna hlah usih. Thlacamnak hi a sawhsawh a si hrimhrim lo. Hmual a nei. Pathian nih hin ka thlacamnak hi a kan leh zungzal ti hi Khrihfami hna nih kan philh lo ding bak a si. Cucaah cun tuzan zongah ika pumon ca zongah thlacam piak hna usih. Tuzan zongah a hmurka kan theih ṭhan lai i nihin ni ah kan dothlennak zong a sau i theihciami tampi zong chim ṭhan lengmang a hau bantukin kan theih rih lomi zong tampi chim ding a um. Kan dothlennak nikhat le nikhat zong ai dang lengmang mi a si ve caah khan tuzan zongah hmurka theih dingin kan hna tung hna usulaw bia kan ngaih tikah kanmah nih kan duhning hoih in le kanmah nih kan rak orh ciami kan lungthin ah kan i chih ciami kan lungput ningin mi bia a ngaimi si hram hna hlah usih. Kan theihmi bia tu hi ṭha tein ngaih a thiammi le a cuai thlaizi a thiammi le a herh ning bantukin le zeidah a si, zeidah a cang timi, zeitindah kan ṭhut kan dir, zeitindah a ruahnak, zeitindah a chim duhnak a si timi tu hi kan dihlak in biangeih zia zong hi thiam hna usih law pakhat le pakhat biangeih zia kan i thiam i pakhat le pakhat i upat zia kan i thiam i thazaang pek zia kan i thiam ahcun khati khan kan miphun dihlak ah a luang lai i kan ram pumpi ah a luang lai i teinak timi kha kan hmu hrimhrim lai ti hi ahopaoh nih i sehchih hna usih ti zong hi ka biahmaiṭhi ah tuzan ah van chim le van forhfial kan duhmi hna a si. Hi kan i lawm tuk. Tuzan ah pumon na kan telpi ca lunglawmhnak tampi kan nei i tuzan hi caan saupi zong kan hmang lo kho men. A herh ning in voi dang tawn bantuk tein fit deuh in caan hman kan i zuam hna lai i tuzan ah a kan zohmi mipi nan dihlak thazaang nan kan pekmi cungah kan i lawm. Nan dihlak tein tuzan kan program dihlak a dongh tiang hmang ṭi ding in kan sawm hna. A si ahcun tuzan ah kan hram thawknak ah hin amah Pu Van ka van sawm ta lai i Pu Van hi minute 2 in biachimnak ka van sawm ta lai mi hngah pahnak ah khan Pu Mon ka van sawm hlan deuh te ah tu lio hrawnghrang damlo a tam, tlangrai a tam, vaurawng zong hi kan tha minung sinak cun kan tha der caan tampi a um, mipi zong nan tha der caan tampi a um. Cucaah cun kan tha der awk a si lonak ding caah le cucun zeitluk i kan tha der ko zongah kanmah nih kan tha der rua ti kan ruah ko zongah kan dothlennak ai dinh lo ning, thazaang a der awk kan ṭhat lo ning forhfialnak minute pakhat pahnih tein Pu Van nih tuzan ah van kan tuah ta selaw cu khawh cun Pu Mon kha ka van sawm ṭhan te lai i hramthawknak ah Pu Van thazaang van pe ding in sawm ka van in duh. Pu Van, nangmah caan. Lo siseh, thazaang pek cu a van har ngai. A ruang cu atu na van kan chimh bantukin kanmah zong minung kan si ve i kan tha a hong der caan khi minung sinak cun a hong um ve. Cucu a der caan cu tangka kan thawh lo ruang le cun view an tlawm caah a si lo. Kanmah hrimhrim kan tha ba ve tawn. Cun kan dothlennak pi zong hi a zeimaw caan ah cun minung kan si bantukin duhning in thil a kal lo tikah ziah hme kan ti caan khi a um. Mikhi lawnglawng khi kan thazaang a der caan a si tiin kei cu ka hmuh ning kha si. I Alex nih van chim bantuk cun kanmah kha zeiti kan va um zongah ralhrang rianṭuannak cu cat lo tein der lo tein a kal peng. Satan bantuk si. Vawlei khuazakip in ka ra tiah Satan nih a ti bantukin anih a cawlcangh ning cu ṭhep lo bak hin a kan zohtu le a kan hngaktu zeitik ah dah ka luh lai ti i a kan bawhtu a si mi bantuk khin ka tahchun le nihin i ralhrang an rianṭuan ning hi zeitik hmanh ah i ready peng kan hau kan nih hi. Cucu kan zapi tein kan theih ko bu ah a zeimaw caan ahcun comment zong hi rel ngaih nuam lo tete zong khi a um caan zong khi a um ve. Nan mawh ve hrim lo, kei cu nan mawh kan ti hna lo. Cun kanmah Vaurawng tlangau tu pawl, kanmah team pawl zong hi A zeimaw caan ah kan bia chia khat caan um. A zeimaw caan ah kan bia zong a turu khe biafak fak kan hmang. A zeimaw caan ah ai fak lai bantuk, a zeimaw caan ah toidor lai bantuk in kan um caan tampi a um. A zan a tam, kan thaw a ṭhat lo caan zong a um ve, minung kan si. Ka chim bantukin kan dothlennak pumpak kan ruah ning i a kal lo tikah pumpak khi zeitindah kan thinlung khi a hong cawlcang tawn. Mah bantuk ah khin tlahniah mah te i bia chim ko ding zong khi kan chim khawh lo caan a tampi. Zing a tam, zan a tam. Comment tu zong zan chiar te nan kan zoh. Nan mawh ve hrim lo. Nan ruah ning in thil a si lo caan ah biafak fak zong nan ṭial caan kha a um ve. A um ve awk si ko. Kanmah zong kan chim ve awk a si ko ti khan a donghnak tu ahcun kan dihlak in hika a ṭhumi si u sih, mipi a kan zohtu zong si u law khatakhan i ruat thiam hna u si law hmailei tu ah hi ralhrang ai din bak lomi hna nawrnak dingah kan dihlak in Vaurawng tlang aunak in a ṭhumi si u sih, a kan zohtu si u sih, kan dihlak in thinlung khat te he ṭangrual in hmailei ah nawr chin lengmang hna u sih timi tu kha nihin ni kan dothlennak nih teinak kan hmuhnak dingah Baibal lei in si loin hiti i kum thum dengmang kan aunak i kan tonmi kan hmuhmi chungin vun phone tom tikah cucu teinak kan hmuhnak hriamngan bik a si ko ti kha ka hmuh i ahohmanh tha chia kho kan si lo. Nihin ah phaisa cu a thomi nih nan thawh ko, a tho lomi zong kan um. Cucu a phung a si. Kan i dinh karlak te a si. Nifatin rumro khan a ti awk a ṭha ve lo. Sihmanhseh Dr. Bawi nih a chim lengmang. Kannih Vaurawng cu phaisa lawng kan kawl lo. Thinlung thazaang peknak kan kemh chih a timi kha nihin ah hin a tling taktak. Nihin ah phaisa kong kan au lo nain he ma tiah kan thinlung a ṭhawn khawh nakhnga ding ca le kan miphun nih kan miphun dawtnak thinlung kan neih khawh nakhnga kha he tiah thlapa thlakhat chung dengmang kan pa le ani ani timi nih he tiah pastor te si hna seh a dangdang cio zong nih heh tiah an kan ruah cuahmah lio, an kan kheih cuahmah lio a si. Tuchun zong pumon hmang in cucu kan ngai rih lai. Cucu nihin ah hin kan thazaang a der awk si lo. Aho paoh tin sih chih in kan ral donak ah hin hmai nawr ko hna usih ti kha sawm kan duh hna i tuchun cu pumon zong nih bia a kan ruah tikah NUG he pehtlai zong in nihin ni Kawlram pumpi kan i ṭhithruainak kong ah khan a hmuh theihmi tampi a um lai i cu zong cu hong kan ruah chih te law ti kha ka van in nawl duh i kha mah vial cu siseh Pu Alex kai lawm. Kai lawm, kan i lawm tuk Pu Van. Siah cun biaruahnak lei ah voikhatnak biaruahnak ah van kal u law biaruahnak ti tikah biachimnak ti ko u law ka an pumon hmuhsung ton har taktak an si. Caan an neih lo tuk bu in zingka tuan tein an thabat tuk bu in ram le miphun an kan dawt tuk caah le ai din kho kan si lo ti kha kanmah nakin a let tam tuk in an ruah caah an mitkuh cim lo bu in dothlennak ah rian tam taktak an ṭuan pah bu in atu bantuk hi caan an kan pekmi hi a si. Mipi zong nih upat zia thiam hna usih. A herh timi amah nih tuzan ah update a kan pek khawh tawk kan dothlennak kong he siseh a ka a herh a ti ning paoh in topic nei lem lo in amah nih a ṭha a rem a ti ning in voikhatnak biaruahnak a van kan neihnak caan si lai i Pumon kan i lawm tuk toidornak he ka van in sawm. Siseh, Vaurawng rianṭuantu hna le Vaurawng a zohtu vialte tuzing ah hi bantuk tein caan ka hmuh caah nan cungah tampi kai lawm. Vaurawng upa hna, nan dothlennak nan tuahnak cungah catlo tein kan mipi nan kan kalpi caah Vaurawng rian neitu pakhat cio nan cungah upatnak zong kan pek hna. A lawmh zong kai lawm ti kha vun chim ka duh ko. Hi Vaurawng a vun dir hi atu tan i keimah hmunhma te i ka hmuh ning ah khuate hi tam ngai te ka tlawng i Vaurawng a dial thawng hin kan miphun hi ai hlau. Vaurawng nih hin kan miphun hi hi meiceu nan kan vanh bantuk si ti kha rak philh hlah u law ramchung ramleng atu kan miphun ah Chin miphun ah ramchung ramleng i minung nan timi bochan dohmi le thil thei thil hngal vialte i a practical i a ṭuanmi ramchung i kan miphun kip ramleng i kan miphun kip i an biachimmi vialte hi khuate ah siseh khuapi ah siseh an rak ngai dih i ka va tlawn lengmang tikah hin mah vau rawng i bia chimmi nih hin kan miphun hi tampi fim an kan chimh. Kan miphun hi tampi mit an kan kauter. Kan lungthin tampi ai ong timi te kha ka hmuh tikah hin upat lo awk ṭha nan si lo. Khuate lei hrimhrim ah hin le kan va tlawnnak hrim ah hin an chimmi kha hitin si ti kha anmah tu nih khin an kan chimh ṭhan. An kan chimh ṭhan cu lawmhnak kha si. An theih ve, an hngalh ve tikah khan kan mipi hna zong tampi an i fiang pinah hika i thiam ah kan um tikah ramleng lei a rak tlungmi an si zongah khikhi hi chimrelnak thawng khin an rak theih cia cang i hi khep i hika i kan ralkap pawl sin an rak tlun zongah hin zei khi dah zei a si ti kha an rak theih dih cang. Mithmuh te lawng kha tang. Ka chim duhnak cu kum saupi dothlennak kan tuah tikah ramchung zong ah ka vak ko, ramleng zong ah ka vak ko, cun camp zong ah ka umnak hmunhma hi ruah lo piin an kan tlawng, an kan tongmi pawl le kan va tonmi hna pawl hi hi dothlennak kong ah hin ai chuahsualmi an tam ngai. Ai chuahsual ka ti tikah biachim hmurka theih lo tuk le hngalh lo tuk le chimmi hi kanmah hnakhaw sinah a rak lut tikah hin hi a poinak tete a tam ngai. Amah vete kannih kan miphun hi miphun dang hi vun zoh tikah atu hei chim ko sar Kawl miphun hna hi caan rel tulsapi hopio puai ti te hna kha an neih tikah khin mah nih khin fim tampi a chimh hna. Kannih khi bantuk hi a nei kho kan rak nei kho lo. Kan neih khawh lo tikah atu vaurawng le atu bantuk hruainak tete hin kan mifim thiam kan pa le kan u le nu an si zongah anmah le an fimthiamnak an theihnak an hngalh cio nak kha hika hmun tein hitin vawlei khuaza nan kan thanh tikah hin kan mit au hi tampi lungfimnak na kan pek timi te kha vun chim ka duh ko. Vaurawng cu si caah hi nan tuahmi thil ah hi kan miphun pi nan kan kalmi pin ah lungdong lo tein a rah a thei nan tuhmi thlaici hi a nung thluahmah ko, a nung thluahmah ko. Nan ka zum lo ahcun ra u law khuate kip ah rak lut hmanh u. Khuate kip an rak tlawng hmanh u. Vaurawng i bia chimmi hi an rak ngai dih tete hin kan miphun hi hi theih hngalh duhnak hi theih hngalh duhnak hi atu hi khi hi a suk ai su hi a pah an ai pah hun ga kan lo caah kan lawmh awk ngaingai si ka ti. Mah ca cun lungdong lo tein hi riantuan hi hi miphun ca a si kan ram ca si ti te kha vun chim ka duh. Nihin ni ah ramchung ramleng ramleng tete zong keimah phak khawh tuk ka va phak tikah hin miphun pakhat Khrihfa kumza a tling mi Khrihfa hi cu kei cu sifah ding si lo ka ti. Ei awk din awk neih lo le sianginn kai awk neih lo le hnipuan aa cawk khawh lo tiangin sifah ding miphun a si lo ka ti. Amah bete Kawlram kan tuanbia le Kawlram chungah ummi nih hin cun zoh hna u caw kei cu ka pi le ka pu le hna hi Lai phung um an rak si i Lai phung an si lio te ah hin an ziaza le an umtu an hoi hi ka rak tenh men hna. Ka rak tenh men hna. Kan pi kan pu hna hi tam deuh hi tuanbia an kan chimhmi kan vun rel tikah le Mirang zong nih an ti tikah. Chin miphun hi zahpi awk tlak kan rak si hrimhrim lo. Pathian rak theih hlan, caan cawn hlan man ah dinfelnak hi fat ah an lak. Rianṭuan zong hi fat ah an lak. Hei zoh ko hna law Kawl nih an kan uk hlan ah independent kan ngah hlan ah hin kan miphun hi kanmah le kan peng, kanmah le kan tlang, kanmah le kan khua cio ah ram uk bawi hruai in kan kal hna tikah kum khat lo kan thlawhmi kum li nga ei kan rak nei hna. Sia tampi kan nei, vok tampi kan nei, caw tampi kan nei mi miphun kan si. Sathil arva he a duhmi kan si. Khakha si tikah ka chim duhnak cu kha lio caan zongah khin Kawl sin zei facang hmanh kan la lo, zei eidin hmanh a um lo, zei lam zong hmanh um lo tikah mah rum in mah bawite bawipi ai timi miphun kan si. Uar a rak um ngai. Japan ral a kai le an doh ve ko. Mirang ral a kai le an doh ve ko. Kha lio ah khan Kawl nih a bawm lo hi aw. Kala zong nih a bawm lo hi. Anmah tein kan pupa hna nih sorry an neihmi an fei an nam Lai meithal te ah an doh ko. Mah dohnak vialte le atu Mirang nih a vun tei tik i tum tikah Mirang nin miphun ralṭha dingfel cun Kawlram he kan vun ṭuanṭi ka zongah Kawl nih an kan uk ka i Kawl he kan ṭuanṭi ka zongah Kawl miphun tuanbia ṭia vuan hi Chin miphun cu tisa si le ti peng si ko. Ti le ti si ko. Zumh awk tlak an si tikah Kawl zong nih kan tuanbia an kan ṭial peng. Mah ca cu hei ruat hmanh u law ni ni ah cu hlan vialte Kawl ralkap hi uktu nih hin uktu nih kan miphun hi zeitluk in an kan hrawh ti hi cu nan rak theih cio bang khan hrawh vialte lakah thinlung hrawh le thinlung chiat hi ruahnak chiat ngeih tiang kha ṭih a nung bikmi a si ma kha. Miphun ah thinlung a ṭhat ti lo ahhin cun zei ram dah a ṭha kho lai? Zei miphun ah a ṭha kho lai? Zo lo Kawl ralbawi pawl an khuatuak dan le Kawl ralbawi pawl an kal dan hi nizan tini tiang te tal ah khan hi tluk kan ram a har ko mi hmanh ah kha lape la yu an ti hna i tawla kha zong zong ah an i pawn ei kha vialte kha an i tlai ṭhan. Ka ti duhnak cu ram chung kan umtu ning ah hin kan miphun zong ah hin zakhat ah pahra te hi mi neihchiah an si hnga maw? Kawlram pumpi ah hin nifatin te kan tlon kan lennak ah ram kan nei ko, vawlei ṭha hna kan i neih ko tikah rianṭuan khawhnak kan neih lo tikah rianṭuan khawhnak kan neih lo tikah phaisa nei lawng khi minung ah hmuh si. Phaisa nei lawng kha mi thiti kho ah ti ruah si. Phaisa nei lawng kha mi upat khawh ding khin kan miphun pi khi an kan chiah tikah Phaisa nei lo paoh hi sal lungthin kan nei thluahmah ko. Phaisa nei pa cu ko sal lungput he makha a tuahmi a neih chun te ka si ko. Mah cu kan miphun ah zakhat hi pahra phaisa kan nei hnga maw? Kan nung kho hnga maw? Ti ko lo cu ana sin chan ah hin fiar lo awk ṭha lo in dawh amah nih cun a hrui cu amah nih cun lam a hmuhsak cu Ana sin chan i a nungmi hna minung nih dinfel tein a kalmi cu a sifak peng ko. A sifak peng ko. Amah zong a sifak i a hrimi tefa zong kha mi zoh tlak lo tein sifah dih ka si. Sifah ding ka si. Kha bantuk sifah cun kha bantuk character kan lungthin chiatlak in an kan tuahmi miphun dawh an si cu. Kan lungthin atu bantuk kan Chin miphun ah hei zoh ko law kum zakhat leng Khrihfa kan si cang zei ka dah kan miphun nih kan chuah khawhmi um rih? Zei ka dah kan hei sak ding um rih? Miphun ai ti ko mi ah hi vialte hi kan duh ti lo ruangah nihin ni ah Kawl ralkap hi tluk chia hrumi kan miphun a thah kha cu chia rih. Next generation ca i Lungthin ṭhalo pekmi kha tawh ṭih a nung tukmi si cu. Lungthin ṭhalo pek kha fiar mit lawng auter, fiar mit lawng auter, fiar rianṭuan lawng kha ṭuanter kha tawh a kalpimi cu si cu. Nizan ti ni tiang a lang dihmi si cu. Khakha si tikah ruat tuah u law mifiar phun kan si lai maw? Kan ti kan fai fiar bu in kan cawm lai maw? Kan ti kan fai thil dik lo i cawm dingmi mipi kan si maw? A tak ti ahcun ana sin uk dan le atu Kawl ralkap i ana sin an kan uk le kan Khrihfa hi ai ralkah si. Khrihfa nun le atu ana sin i uk hi aa ralkah mi si. Kawl kan ciam cun tung le le kan si. Tung le le kan si. Nun ding hmanh ah hin kan i tlak lo. Hi tin zoh a zohtu khi kan chia. A zohtu khi kan chia. Mah cun Khrihfa a simi miphun hi cu a sifah ding si lo. Khrihfa a simi miphun cu a ṭhancho peng ding si. Lungthin lei zongah a ṭhancho ding si. Mithmai minung zongah ṭhancho ding si. Ngeihchiah lei zongah ṭhancho thluahmah ding si. Sana kan ṭhancho maw? Hi uknak tangah hin kan ṭhangcho maw? Khakha kha bantuk ṭih a nung takmi ziaza character hrawh lei in a kalpi cuahmah mi dawh kan doh cu. Ni ni kan doh lo i ni ni kan tei lo ahcun minung si ding hmanh ah um ding si lo. Amah ralkap bawi kha siangpahrang ah va i ti i a bah a bah va ti i he amah va kat peng i miphun hrawh kha man ai thim lai. Amah kut tang i a bah ti va biak peng i um nga ding kha ma nai thim lai. Khakha ruat ko usih. Mah caan ni kan dothlennak hi kum 35 leng kan kal tikah hi tin ram chung te kan cuanh tikah hin a dang kan hawi kan u kan nau EO pawl cu kum 70 leng an do cang. Kum 70 leng an do cang. Hi kan dothlennak tuanbia hi kum hnih thum te kan zoh tikah kanmah Chin miphun cu a kal thluahmah. Teinak timi hi kum 30 le kum nga chungah khan kan hmu kho lo. Kan hmuh khawh lo mu cu kan miphun zong kha a lung ai fim lo. Kan miphun i pekchanhnak lei zong kha kan rak chanbau. Sana kan inn peng ko. Hi na hi cu zeitik me kan lungdong lai lo tiah CNF nih CNA nih chet tiah kan kalpi tikah ni ni ah kan miphun pi an mit au cang, an lungfim cang, mino vialte an lungfim cang, an mit au cang tikah che i bawmh cio si tikah nikhat hnu nikhat hi kan tei ko, kan tei ko. Atu zongah tei cuahmah kan kal ko. Ahohmanh lungdong hlah usih. Ahohmanh lungdong hlah usih. Atu nai ka chim bantuk nan umnak ramleng ummi vialte nan umnak ram cio i ṭha ṭhi nan um khawh le ṭha tein nan mitkuh a thawt le ṭha te rian nan ṭuan khawh kha an miphun in dohthlennak an rak tuah cio cu. An ram an miphun zalonnak hnga ding ah thisen tampi an rak pek ve cu. Thisen an pek kha bantuk sani ṭhami uknak ṭhami chuah khawhnak hnga ding ah chet te a kum kum in an miphun in thisen luan in mah kha uknak ṭha an chuahter hnu ah khakha a cangmi kha si. Maka cung kan va nun kha si. Kha bantuk te khan kan ram chung zongah khakha kan duh ve caah si ko. Cucu si caah hi dothlennak kan tuahnak ah a ka kip tein a caan hi a za tuk cang tikah kannih vialte Chin miphun a kum kum mi sifah retheih harsatnak phuntling he mi hmai khap lo tein miphun dang zoh zongah saupi zohmi kha nihin ni ahcun takhan kan si ti lo. Ramleng ah kan nau le hna, kan fale hna mifim thiamthiam tam tuk nan um cang. Ram chang ṭhangchomi ram 15 ram 15 fimthiamnak hi Chin miphun nih kan i neih. Kha zei ruangah Pathian zaangfahnak thawng si ko. Kha vialte Chin miphun nih ram ram 15 i fimthiamnak a neimi kha nihin ni ah cheukhat kan fanau le cu an ra i an kan chimh cang. Atu Kawl ralkap pawl i an hman khawh lomi thluak kan miphun nih kan ngei. An i siam khawh lomi atu ah kan siam khawh cang. Zei na ti ding um? Khakha si caah a zeihmanh kha miphun dang bochan lo le kanmah le kanmah i bochan ko si. Atu ramleng ummi kan fanau le fimthiamnak a sang bak cang. A sang bak cang. Hi hika tete an ra, an kan zoh, an kir ṭhan tikah zeidah ka ti khawh lai ti an tuak cang cu. Cacu atu Kawl ralkap hi kei cu atu chan kan fale generation a rami thluahmah mi kan fale ramleng ummi nih hin an i thap hna lo. An i thap hna lo. Khakha si caah hi raltuknak hi nifatin te a kal thluahmah ko. A kal thluahmah ko. Nan kan pek lo zongah kum 30 le kum nga pek kan kal cang kha. Kan lungdong hlei lai lo. Mah ca cu zei kan ti hnga? Zei kan ti hnga? Kan hmai ah an thi thluahmah. Kan hmai ah hma pu thluahmah kan lungdong hlei lo. Atu ah Kawlram pumpi zo law Naypyidaw an ṭhuat thluahmah ve cang. Rangoon pawng an ṭhuat cang i Paku pawng an ṭhuat thluahmah cang. Mandalay an ṭhuat chih. Magway si. Ṭai ai timi hek chet tiah atu i ṭhuat si cang. Hawi cu an ṭhuat i heh an tha thawhmah lio la kannih lungdongh lei cu si hrimhrim lo si. Si hrimhrim lo si. Kha bantuk lungdongh hmangmi miphun kan si zong kha atu kan chim bantukin Kawl ralkap uknak chia tangah kan rak ṭhen deuh caah si ko. Kan rak ṭhen deuh caah si ko. Nan ram cio i ral dohnak an tuah, an ram uknak zalennak an rak khai ah khan an lungdong lo. An lungdong lo ruangah dawr ram ṭha an chuahpi khawhmi si cu. Uknak ṭha an chuahpi khawhmi si cu. Ca cu zei kan ti hnga? Zei kan ti hnga? Aho hmanh lungdongh hmang hlah u sih. Lung a dong kho lomi miphun kan si zia, Pathian a theimi miphun kan si zia kha a tak ah langhter ko u sih. Ni ni ah kan kap thluahmah CNA zong hi. Atu zong training an ti vung vung an ra an lut thluahmah ko. Khakha. Mah ca cun ziaza ṭhatnak lei, lungthin ṭhatnak lei, pakhat le pakhat tha i pek khawhnak lei, atu cu a bo tete ah an um cang i zeiti hmanh ah Kawl holh cu sikku an i pe kho ti lo. Vanlawng kah zong hi zoh law a kum in kal tikah ai hlat thluahmah. Ai hlat thluahmah. Mah ca cun nihin ni ah teinak lei kan kalnak cungah teinak lei a dongh tiang kalpi khawh ning ahcun nangmah i na thil ti khawhnak te kha um hrimhrim. Chin kan si, Laimi kan si, Khrihfa kan si. Na ti khawhnak ummi te hrimhrim kha hi dothlennak hi a pakhatnak ah chia hna usih law, hi ral tuk hi ral tei hi a pakhatnak chia usih law, hi ral kan tei lawngah Ocho i kal kho lai. Hi ral kan tei lo ah pinya i kal kho lai. Hi ral kan tei lawng ah hin chiama i zong kal kho lai. Mah cun a hmasa bik hi ral tei hau. Politic hna cu phah chung hna u, zei kan ti hnga. Ramleng ummi hna cheukhat hna nan politic chiapi kha phah chung hna u. Politic a kal kho rih lo ni ni ah ral pa hi kan tei hau. Hi hriamnam a tlaimi michia hru pa hi tei cuahmah ne la kan kalmi si. Hi kan tei tikah a ra ko lai politic timi cu. A hmasa bik ah naa ruahchannak ral teinak ah rian ka tuan, ral teinak ka bawm hna ti tu kha zei kan ti nga ruat ko hna u sih. Ni ni ah cheukhat tete mu mi tampi cu kan si lo. Mi cheukhat tete cu he a phaisa cungah khan do order neih kan duh cu. Phaisa hi kan pek lai, kan pe lai lo ti khi order khi dawh rak tlaih kan duh cu a si lem lo kha kha. A si lem lo. Ral a tumi nih kan tu ko. Phaisa a kawlmi nih kan kawl ko. Thil a kawlmi nih kan kawl ko. Kha bantuk khan keimah hi phaisa kan pe hna lai lo, phaisa kan i pe ti hna lai lo ti khan rak tlerh hlah. Na hmu ti lai lo hei ti phun rak tlerh hlah. Maka ni ni ah kha bantuk khua a ruatmi hmunkhat te ah atu hi ram chungah hmunkhat te ah kan kal ti lai kan ti cuahmah mi kan kal cuahmah lio hi a duh lo a reng hnga ding sathal ummi cu min cazin duhsah tein kan i lak hna lai. Kan tei tikah na tlung lai ma tlung lo? Na tlung ngam lai lo. Na tlung ngam lai lo. Kha bantuk thinlung chia hru kha hi tluk kan thi kan lo, hi tluk biakinn an khangh i an thah thluahmah hna lo ni kha luklak hna i phaisa ka kawl kho i kan pe lai lo ti nangmah duh i kalpi nangmah politic i rak thah chung kha i ralring hna usih law ngawl cang hna usih law hi ral kan teinak dingah atu bantuk hmunkhat te khan kan ngaihchia in kan chawva in kan lungthin in kan thluak in a ka mi kan dohmi hi ni ni ah teinak a si ko. Hi teinak chungah hin a tak in kan ṭuan cuahmah mi nan hmuh cuahmah mi cungah hin kan miphun hna lungkhat, ruahnak khat, thazaang khat te he lungdongh a mang lomi miphun kan si zia le Pathian ai tlaihmi miphun kan si zia kha a tak in atu in chat law tiah tangchin hna usih ti kha sawm le chim bu ka bia ka donghter tampi kai lawm. Na lawm tuk. Na lawm tuk kan dihlak kan kut beng hna sih. Si, tuzan ah lawmhnak ti ko selaw kan miphun le kan dothlennak kong ruah ahcun kan ṭap ti u selaw ṭah cawk ding zong si lo kan ngaihchia ti u selaw zeihmanh san a tlai lo nusal pasal hi chungin teinak kan hmuh tiang thazaang i lak i kal ding kha kan rian ngan bik si ko caah tuzan ah forhfialnak bia kan herhmi kan lung a dongh lo nak hnga ding caah kan tei tiang hmunkhat kan kalṭi khawh nak hnga ding ca bia na kan ruahmi cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Asi ahcun biaruahnak lei ah van kal hna usih law biahal ding tete zong nan nei cio lai i a hal kha cu kan palh kho sihmanhsehlaw leh awk a ṭhami leh awk a ṭha lomi kha cu puman nangmah tu nih thleidan zia kan thiam piak te ko law hal sualmi zong kho men sihmanhsehlaw ka han zalong tein i halnak biaruahnak kan van nei hna lai i hoi hlan bik ah Pu Thawng ka van sawm lai. Pu Thawng nih biaruah na duhmi biahal na duhmi hal dingin ka van in sawm. Eh, hello, Pu le ka lawm. Si, Pu Mon caan sau nawn kan van na tong kho hna lo i tuzan ah kan van na hmuh i kan na lawm ngai. Mipi zong an tha van tho deuh ngai. Nangmah nih nan van kan telpi i eh biahalnak van kal colh ko ning law pahnih in ka van na hal tuah lai le ka hawi dang nih an van bet te lai le pahnih in ka van na hal tuah lai le atu lio ah kannih hi zeipaoh kan hal ko i nangmah nih khan kua lak chim bang khan van zoh chom te ko la mu hi tiang hi tiang ti ko nang nih cun kan hei thleidan dih ko le atu lio ah kan Laimi chung kan bochan mi hna kan pa le zeimaw zat zeimaw mi zeimaw an um kan cu chim hau lo nangmah nih na theih dih ko le hi ah hin kan theihmi hi biahmaan a si ko tiah kan ruah i an min tu cu ka van thlir duh hna la lo. Thantlang a bik in Thantlang kan sersiam khawhnak dingah ralhrang pawl zong hi a tor bak in chet tiah van chiah i Thantlang chung hi chet tiah ralhrang pawl nih control control khawh i atu i Thantlang ralzaam pawl zong khi amah kut in kan ti lai cu fawinak sun mu amah lamhruainak in. hi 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 ka sersiam lai tiah Min Aung Hlaing sinah khin chim sula a dawh a van kal um ning khi zoh tikah khin khiti phun khin bia kan theih ning cu si i Thantlang cu kan lak kho rih lo kanmah Chin ralkap nih kan lak kho rih lo te ko usih kan lak ko lai kan lak te ko lai kan lak khawh rih lo tu khi van si i hi hna pawl ka van hal duh deuhmi cu hi bantuk kan pa le kan bochanmi hna kanmah Chinmi caah tel loin leirawitu phun i an tla a tla komi hna sinah hin zei bantuk biacah dah chim nang kan duh mipi sinah ti kha biahalnak phun in nangmah nih a rem na ti ning paoh khan mu mah khate kha nangmah na hong ṭhut lio ah a dang sinah cun kan hal awk a har ngai ding khi si hnga te kha vang kan chim phuan piak law ti ka van duh. Cun Chinland Council kong ah hin tlamtling ngai kan theih khawh mi um lo le nangmah nih update van pek khawh ding na van kan neih mi um hnga maw? Chinland Council hi zeitluk tiang dah kan kal khawh, zeitluk tiang dah kan kal khawh lo timi kha van si rih selaw te kha biahalnak kan si selaw kai lawm. Si, ka lawm tuk. Hal ding halmi zong na thiam ngaingai. Atu lio ralhrang mi Aung Hlaing nih hi tluk pastor te a thah hna, biakinn a khangh hna, kan ngeih kan chiah vialte a khangh dih, a thah dih komi aa va kawmmi pa kha cu zei a va si zongah Amah pa nih hi bantuk politic ka siam ṭhan lai le ramthar ka siam lai ti kha cu ah nihchuak si ee. Mah bang hna an i zumh sual hoi lai. Ami Aung Hlaing nih hin UN zong siseh, Asia ram siseh, khazei ram hmanh nih an pom lomi pa, anmah chung hmanh ah an i pom lomi pa, mah pa bochan in ka ṭuan lai ti kha cu khi kai pal sualman taw an te an fa ca pei khua an ruah lo cu. Amah chunchuak tefa nih mi ka pa si, ka pu si tiah zeitik dah an chim ngam te lai. An chim ngam ding ka zum lo. Khakha si ca a tuah zong tuah kho lai lo. A tuah zong vok kawm pakhat a sa kho lai lo. Atu lio ah. Inn cu chim hlah, a vok kawm pakhat a sa kho lai lo. Tuahnak nawl zong kan pe hna lai lo. Atu i election kan tuah lai ti cu kan Chin ram ah khazei deh election an tuah khawh lai. Khazei Hakha peng nan tuah khawh lai, khei Thlantlang peng na Falam peng zong ah Matupi Mindat Kanpalet Chinland chung hrimhrim ah election um kho lai lo. Ramchung ramleng nihin ni ah kan theih awk hnga ding cu na thawng si phuai si pung 2008 constitution kan hrawh cang. Maka chung ah zei party ma um lo. Kan Chinland hrim ah zei party ma um lo. Khuate zong um hlah seh. Ka zei khua man nih party deuh hna hlah seh. Takha. Ka thawng si phuai si pung i ummi party vialte kha derh khawh si ti lo. Kan hrawh dih. A zei bantuk puai zong kan duh lai lo timi te kha nih leh ka duh ko. Cu a pathihnak ah Chinland Council cu a liamciami kum hnih chungah kan i zuam hna, a kal lo i atu tan cu kan kal lai. An duh zong duh lo a duhmi rua kan kal ko lai. Mah tete kha in leh ka duh. Kan mipi nih an duh tuk cangmi si, kan mipi hmai kan zoh CNF cu. Mipi ca rianṭuanmi kan si. Hi a bu fa tete ca pakhat hmanh rian kan ṭuan lo. Khua pakhat ca rian kan ṭuan lo, peng pakhat ca rian kan ṭuan lo. Chinland Council nihin ni ah a kal thluahmah. A kal thluahmah i a rauh hlan ah Chinland Council pi kan kalpi ko lai. Kan kalpi ko lai. Aho ai tel lo, aho ai tel lo ti zong kan zoh ti lai lo. Atu ah hin kan zapi tein myo nih kan Chin ram ah myo nih pakua kan i tel. Chin le ni ke ci kale ka bo kan ko an i tel. A za lo maw? Kan tling dih. Myo nih pakua chungah an i tel ko. Bu kip an um hna myone chung zongah amah ai tel lo thawng ti um ti lai lo. Abanabia Tidim ram ah CDF timi hriamtlai mino khi phuai ruk an um. Abanabia mu phuai nih in a tel lo phuai li in tel kan kal ko lai. Khavan bantukin Thlantlang zong a si, Matupi zong a si, Mindat zong a si, Kampale zong a si. CDF i anmah phuahphuah a pengpeng tlangtlang an um ve. Pakhat nih tel lo ruangah khan Chinland Council a kal lai lo ti kha a si lai lo. Falam zong amah thotho. Phuai ni thum an um, phuai khat an tel lo, phuai ni in ka a dang kan kal ko lai. Kan kal ko lai. Kal kan i tim cangmi si caah maka cungah khan atu hi kalpi kan i timi kan kal cuahmah i a kal thluahmah ve ko e a rauh hlan ah a chuak ko lai ti kan bu in leh ka duh ko. Hello, ka lawm tuk. Ah, Bawi le ka lawm, keimah cuma vial an siri si lo. Hello. Ka lawm tuk, tha tuk. Siseh, Dr. Bawi seh, ka van sawm lai, Dr. Bawi nih biaruahnak van nei ve selaw. Hla hna kha man sa pah rua la ka ti le. Hlasak khi kan dang a fak deuh le kan van i din deuh. Ti pumon hi atu bantuk lio caan ah hin biachim ding ciammam si le cu hlan zongah mipi moral van khawhter nak hnga ding ah hin na biapi ngaingai. Le atu ah hin mipi leikap hin mipi leikap zong nan kan hmuh ve hau le nanmah ralkap leikap lawng khi nan hmuh ning kha um ve le kha kha mipi leikap ah hin kan tei lai ral kan tei hrimhrim lai ti lo ah hin cun mipi nih hin ral doh hi ral tuk hi i kan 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 ngol ding kan kan um deuh ding si ko ti bantuk lei kap khan a hmumi kan um. Cucun mi cheukhat cu a kan tei zong tei lo zong kan doh hrimhrim lai timi a hmaan hmaan lomi thil cu hi ral kan tei lo ahcun an nun zong nung duh hlah usih, um zong um duh hlah usih. Hi te Chin fa par tiang i timi i leikap i thinlung pumi khi kan um tu ah hin le cu karlak ah cun biachim a thiam deuh mi leikap poh hna khi minung hi lung khi zuan ve si le cu ti ngaingai mah nih khan ciammam te i ruah chihmi seh chihmi zong khi a nei kho lem lomi zong kha kan um i cu hlan zong ah hi chan chan kum 30 chung renglo chung ral na doh tikah ral si na um tikah hin cheukhat cu ziah hme an um a herh ṭung lo ki harnak lam kan pe timi kha ti a hmumi kha kan um. Cun cheukhat cu a um ve hrimhrim awk a si a timi kha kan rak um peng le cu karlak ah cun atu han kan um tikah hin tunai khan na van chimmi ah khan nan kan bawmh lo zongah hi ral hi cu hlan zong kan dir peng cu teh kan doh ko lai na van timi zawn te kha atu nan dirhmun ralkap le nan dirhmun cu a van si i mah kha mipi leikap nih hin an hrawmpi kho lomi hna kha um um len to hi kan si le hi zawn te hi kan lung ai fun khawh deuh nak hnga dingah khan fiangfai deuh khin chim awk a ṭhami zong kan chim lo. Hi hi ral hi kan doh hrimhrim hi tiang kan phan cang i kan doh hrimhrim awk sinak na van chim cang ko na khan kha zawn te kha van van kan chim piak kho deuh ṭhan lo. Cu lo cun hi zawn te hin mipi tam ngai kan i tap kan i tapnak atu kan i dilnak zawn a si tin ka hmuh ning ka si ve caah khan hi zawn te hi ka van in hal duh ko, ka van request duh. Si ka ram sia bawi pa na halmi te cun na thiam tuk i mipi hna hi bantuk Khrihfa ram ai timi nih hin Khrihfa miphun kan si ai timi nih hin hi bantuk Satan ral khuachia pa a doh lomi cu Khrihfa kan si rih lo. Khrihfa tiah i ti ding zong si lo. Zeicah ti cun hi tluk pi kan biaknak zong a hrawhmi, kan miphun zong a hrawhmi, kan ram zong a hrawhmi pa kha hi kan doh lo i va nunnak chan nun lo khi ṭha deuh. Nun lo kha i thim deuh u. Ramleng ummi hna, mah ram ṭha nan phaknak i ram ṭha i rian nan ṭuan i ram ṭha te nan um khawh kha khakha ram nih khin dothlennak an rak tuah ve cio. A kum kum in an tuah i a thong thong an thih ve hnu ah mah ram kha a chuakmi si. Mah ca cu hi tluk kan ram te hi Pathian nih a pekmi si. Pathian nih an kan pek i kanmah nih kan humhim lo ah kanmah nih kan ṭhanter lo ah aho nih dah a ṭhanter lai? Tuan ka chim bantuk khan ram ṭha nan phakmi hi Pathian nih hi miphun hi siam cang hna seh, hi miphun le ram te hi dawhter ve cang hna seh tiah kei cu an phaktermi hna si. Ca cun maka na umnak te i na phakmi kha thla cam deuh hna u law hi ram chung zalennak te kan hmuh khawh nakhnga kha heh tiah rak i zuam ṭhan ko u. Minung hi zoh hlah, Pathian hi zoh ko hna u sih. Pathian hi zoh ko hna u sih. Ni ni ah ral kan tu si, kan thi kan lo ngaingai, kan thi kan lo ngaingai cang. Sinain hi hna pawl hi an thi tuk ve. Atu hi hna pawl ralkap an um ti lo. Kan theih ding cu atu hi CDM a tuah duh lomi vialte kha atu hi meithal a pek hna. Training a pek hna hi an kahter ṭhan te hna lai. I zum hlah u CDM tuahmi vial CDM a tuah lomi vialte kha atu meithal na tlai lai. A rauh hlan ah ralkap a neih ti lo caah nangmah kha an hman ṭhan lai. Akha mah kha mah zong kha kan i cu kan ṭhuat thluahmah ko lai. Kan ṭhuat thluahmah ko lai. Kei cu atu ral kan tukmi hi a dikmi ral kan tu ka ti. A dikmi a hmaanmi ral kan tukmi si ca mi hmaan na si ahcun midik a ṭanhtu na si ahcun bawm ko. A ṭanhtu na si ahcun mah na bawmhmi kha nangmah nih na thei, Pathian nih a thei ko. Nangmah nih na thei, Pathian nih a thei ko. Na hmuh cuahmahmi, na ṭap cuahmahmi, na mit hmuh lo i na mit i hmuh thluahmah komi a sualmi pa kan doh kha i lawm ko. I lawm ko. Na pawngkam kha zoh hlah, nangmah le Pathian kha zoh law hi ral tei khawhnak hnga dingah a kaa kip te khan rak ṭang ṭhan ko ti kha tete khan un leh ka duh ko. Kai lawm. Kha sia cun ka van ṭhan ti la. Se biahalnak ṭha ṭha nan van tuah hi lunglawmhnak tampi kan nei. Pu Van, zeithla kan lawh tuzan cu update cu kan nei tuk la lo le. Update kha ka van tuah ta la. Si cu van tuah ta na neih cun khawh cun Pu Van ka van sawm la. Ka van ve khan tu kha Tennessee ummi Tennessee ka message ka van zoh ta hau le. Ten oh sorry ka kan hmu Tennessee Memphis Tennessee a ummi Hakha Thantlang inn li nga inn nga ruk te kan um ti mah kha kha zarh hnih voikhat in pumhnak kan nei i cu i kan thawhlawm cu hliamtuar mi hna caah tiin dollar 1500 an kan kuat tu kha le kan i lawm tuk mu hliamtuar mi hna caah kut beng hna usih mu le mah hi a biapi tuk mi si atu i hliamtuar mi hna an dirhmun hi ho paoh nih hin kanmah lawng khua kan ruah zong khin kan ruah haumi si. Zan kan i ai hna khin ruah ruah ding khi si. Cucun Khrihfabu zong nih meeting kan tuahnak ah khin agenda ah voikhat tal cu kan chuahpi hrimhrim ding khi Khrihfabu rian hrimhrim zong a si. Cucun mibu tete tu bantuk i ai bu deuhmi, khua a hngal deuhmi, ningcang deuh i ai bu deuhmi mibu nih cun a hi tluk hin kan miphun kan ram caah a thimi cu an thi cang fam cu teh hliam tuar i pum cheu bang um cangmi hna caah hin zeital kan tuah kho ve lai lo maw timi hi kan ruah cio hrimhrim awk a si. Le hihi Pathian nih a kan fialmi rian zong si, miphun nih a kan fialmi rian zong a si. Cun minung kan si ve caah khan saram kan si lo le minung cu social animal kan si le pakhat le pakhat khati bantuk i ai zohkhenh ding ai zuan hnawh dingmi minung kha kan si ve hrimhrim caah khan hi zawn te hi rak ruat cio hna u law khakha a caan a phak tikah tu bantukin Vaurong sinin a bik cun Vaurong sin nan kan pekmi hi hi zawn te in cun a van herh ko cheukhat kha na zong an ka a ka halmi nan um kanmah tein kan kuat ko lai nan ti le khakha zong ka ṭha ko asinain khakha Vaurong nih khan a tlangpi khan kan zoh hna tikah khan a vai thuat len kho le cucaah cun nan kuat hna zong kha cu kan rak kuat hna hi tiah khan Vaurong sinah nan kan theihter ahcun mah khaka zawn ah khan i thuat lo ding khan khakha umter khawh ding khi si i Vaurong sin theng ka kuat a hau lo timi kan um zong si ah khan a theihter cu rak kan theihter law herh le thawng zong kan in thanh piak ṭhiamṭhiam hna lai. Cucun khaka zawn hernak zawn ah khan i thuat lo ding khin ziah cun an herh tuk cio mi si caah khan khaka i phawt zamh cio ka hau mi si caah khan hi zawn te biapi tuk mi si ti kha ka van ka van chim ta duh le sang ceu hlei a van kua tu kha sang ceu hlei pu sang ceu hlei si i Memphis Tennessee ummi nan dihlak cung kan rawm tuk tina kan dihlak tin kut van biang ta hna usih than in. Se kan i lawm tuk. Pu Van, nangmah caan siselaw. Hello, siseh caan na van ka pek le kai lawm tuk. Se tu tu chun cu puma na van tel cel ngel le kai lawm taktak si. Amah hi hal ka duh bak mi si. E NUG lei he rianṭuan cu a si lo nain kanmah Lai ralkap CNA, CNF in hei cuanh i hmuh ning kha hal kan duhmi si i NUG nih nihin tiangah tlangcungmi kan duhmi an kan pek duh lomi hi anmah an chimnak ahcun caan karlak hruaitu lawng kan si caah kan pe kho lo ti ahcun an hei ti. Mah hi ah hin kannih CNF nih zeitindah kan hmuh hna? Cu lawng si loin tlangcung mi dang cio nih hin hriamtlai tlangcung mi dang cio nih hin zeitindah an hmuh hna timi mah cucu pakhatnak. A pahnihnak ah nihin ni tiangah federal phunghram an kan suaipiak bak rih lo. I zumh awk hi an tlak taktak lai maw? Ralhrang kan tei taktak tik hnu lawng ah khin maw hi phunghram hna hi suai an timh maw? Zeitindah a si timi kha macu pahnih te cu nan hmuh ning te van kan ruah law ti kha ka duh ko. Ah, na thiam tak si. Kai lawm siavan. Maka keimah pumpak hmuh ning kan leh ko lai. NUG nih hin phunghram hi dothlennak kum 30 le kum nga chung kan tuah ahhin ta hin ta ramkip hi federal timi mu hi kan thlak dih. Kawlrampi ca zong kan thlak bak. Sana anmah Kawl nih hi ni ni tiang an suai lo. Suci zong ka suai an ti len ko a suai lo. Tu NUG zong nih a suai ngam lai ka zum lo. Mah ca cun kan duhmi cu kanmah tein kan a sui i ni ni ah kanmah tein kan kal i kanmah tein kan hman thluahmah ding kha si ko. Anmah va sui len zong hau lo. Kanmah nih kan duhnak kan a sui lai i kan kal thluahmah ko lai. Ral tei tikah kan duhnak tiang kha kanmah ta si ko lai. Kanmah ta si ko lai. I a federal si zongah a democracy si zongah kanmah te i siam ko usih. Kanmah tein Kawl holh cun kuang ku cin tung me, kuang ku sue me, kuang ku kong the pho to me. Kanmah te kan tuah thluahmah ko hi. Anmah sui kha hna hau lem lo. Kan Chinland Constitution cu kanmah te kan neihnak hi atu hi CNF nih a neih a voi nga nak tiang hman kan remh cang cu. Atu hi Chinland Council i Constitution kha cu ral doh lio ti si. Kawl holh cu tawl hai hi kala ti te khi kan tuah ve mi si ko. Mah kha si caah Kanmah tein kan i tuah lai. Kanmah tein kan hman lai. Kanmah tein kan kal ko lai. Anmah paoh kha a zeihmanh khi ruat u law, suai u law, rak kan pe u law ti kha va hal ding ah ka hmu lem lo. Kha kai lawm. Sima cu vial sila te Puvan, thank you. Kan i lawm tuk biahalnak ṭha bak si. Le nizan ah khan a rak khika hin keimah sinah phaisa rak kuami kan thenh manh lomi a um le mah cuti cu pakhat pahnih ka van thenh ta la. Ka hin Lingbawi Lingbawi timi nih na van kuatmi kha dollar khat khan nizan ah kan thenh manh lo i a lut ko. Ti te kha tuzan ah na kan zoh si ahcun van then ka duh cucun Rambing Zotung nih dollar 50 na rak kuatmi zong kha kan hmuh ko i rak lut ko nizan ah khan tlai deuh bak nan van kuat keimah kha ka kho lo caah khan kan van thenh manh lo bia si ti kha van kan theithiam u tiah van in nawl hna. Si, kan i lawm tuk. Biaruahnak kan pe ko lai. Biachim biaruah hi nuam. I keimah nih biahalnak pakhat te van tuah ka duh ve Pumon. Atu lio Thantlang khua dirhmun hi thinphan awk a si lai maw? Siloah zeidah kan law update na vai ah chim awk a ṭha maw? Na van kan chim kho hnga maw ti kha kan mipi zong nih hin tuzan ah mi tampi nih a kan zoh i theih an duh ngaingai lai tiah ka ruah caah khan a chim awk a ṭha maw vial si vei mipi sinah ti bia kha si nangmah nih chim awk ṭha maw kha Thantlang chin hi Hakha le Thantlang karlak hi ralkap ralhrang nih cun maw an control dih ko thinphan awk kan si lai maw khuate lei Thantlang peng Sopum Thlualam ti bantuk Faruan Vanzang ti bantuk hrawnghrang hna hi kan mipi hna thinphang in an an ṭhu dir maw zeithla kan law timi hi chim awk a ṭha mual vial tlawmpal update van kan tuah kho lo cu tiah request ka van in tuah ta ko. Si, ka lawm ngai. Chim awk ṭhami cu ka vun chim ko lai. Atu hi ralkap hi kan tlaih thluahmah hna. Mah te kha atu naite ah khan pahra leng ah kan tlaih manh hna. Mah kha si anmah sin kan halnak ah hin khi a Thlantlang Hakha atu an umnak leng kha an pat kho lai lo. An pat ngam fawn lai lo. A kak kip in tin kan i chiah dih ve hna i nizan ti ni tiang zong nan theih Thantlang khuachung zong an va kah ko. Thantlang Thantlang khuachung zong an kah thluahmah ko kha Hakha khuachung zong ah kan kah thluahmah ko. Thantlang zong kan kah thluahmah ko. Mah kha si caah i khuate lei vialte zong thinphan ding um lo. A ka kip te khan a ka kip te khan hma kan la ko. I lak khawh zong kan i zuam ṭhan ko lai ti te khan vun in leh ka duh ko hna. Kai lawm. Tha tuk. Kan thin a phang ngaingai ramleng lei cun a chung kan theih lo caah khan minute panga ruk ah khin fak pin kan thin hong phang. Tlawmpal ah khin biatak te khin kan kan vai ah kan thin hong dam kan ral hong tha kan hna hong ngam bantuk in kan um i ramleng lei pawl hi ramchung i hmunhma i a ummi he khan kan i lo hna lo. Zeicahtiah kan nih cu kan hna i a theihmi ning paoh in a cawlcangmi a ruatmi kan si tikah khan a phunphun in kan um hna i cucaah cun nanmah bantuk nih information nan kan pekmi kha ka khat hnih te a si zongah kan zumhmi a si, kan i bochanmi a si. Thinphan awk si lo nan ti ahcun ramleng lei zong kan ral hong ṭha thluahmah thinphang kan si ko hi ti thawng kan theih ah khan cun kan thir thluahmah ti khan kan um ramleng pawl cu. Cucaah cun tuzan zongah si kan hnangamnak si ko selaw teinak taktak tu cu Pathian kut ah um i kan tei hrimhrim ko hna lai. Kan i lawm tuk. Update a neimi nih update kan van tuahnak caan si lai i Pu Van seh ka van sawm ta hawi hlan ah. Selaw a lawm om tuk. Melbourne nichuah lei i thlacam bu chun he zan he thla a cam peng mi nih khan medical team caah dollar 650 an pek. Kan i lawm taktak si. Hi ciammam hi thlacam ciammam. Kan i lawm tuk. Tha tuk ai e. Cun teh ani min um ti maw? Ke zong pakhat te ka van nei ve khan hi. Pu Rinpi Hniang Ceu si pu kan pu man caah mu amah pumpak caah dollar 100 Van van ron. Kan lawm tuk beng hna usih. Na lawm tuk, na lawm tuk. Tha tuk ai. Ha, sia cun uh, hlasa kho kan um lai maw? Pakhat tal. Yakku. Yakku kan kho lai. Kan si le, makhat tal cu Thaizan cun an ti lai lo si lo maw? Hmm, khualtlawn lai ah, khualtlawn lai ah fungkhat tal cu kan dang ko ne o. Ai man mi paoh nih. Biakku van i tim lio le kan i lawm tuk. Biakku nih hla fungkhat van kan sak piak ta lai i cu khawh cun ah biaruah ding a neimi nih khan rak i ready cio law tlawmpal in biaruahnak kan van peh ṭhan rih te hna lai. Hello, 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 hello. Oh, hello, siselaw. Ah, khua kan tlawn lai zong van si ve leng. Keimah nih te ka van sak ko lai. Atu i ka rak sak dingmi hi na tuar lungfak hlah timi kha ka van sa lai. Kan semnak kan Lairam hi cawi le thlir dong kho loin chan karlak ah zei chan hen na hram maw Lairam na cawm na ken fale zong na ram ah tling ti loin miphun dang le ram dang ah ni le thla an rel. Na tuar lungfak hlah mu semnak maw Lairam Tuan zai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khem te ko lai bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai Fingrei ca lai hngak lang in leng le val ṭha tampi cu an nun tiang an pe ram le miphun dawt ruangah thi cio cio nusal pasal kam hla ram caah an ti Lairam hlei a ho kan van kan hai lo an ti na tuar lungfak hla mu semnak maw Lairam Tuan zai kan rel ko na dawt na miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai bia le hla thar he lungpi a riam te ko lai. Umnak thiang he hreng le maw than kong piang fai va zun tlem in nan hram nak ni khua caan a sau cang kan hluan e maw lai mi zong zalennak hmu tuan dingin ni le thla kum her bai law lai lungrawn cio ah na tuar lungfak hla mu semnak maw Lairam. miphun hna nih nikhat khat ahcun na tum lungthli na khen te ko lai. Bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Nikhat khat ahcun na tum lungthli nan khen te ko lai. Bia le hla thar he lungdi a riam te ko lai. Ni le thla kum he tuan law lai lungrawn cio ah. Kai lawm. Ni lawm. Ni lawm tuk. Siseh law, siah cun biaruah duh rihmi nan um ahcun nanmah nan min chim ti loin biahalnak Pu Van sinah biaruah a duhmi mi nih keimah van ti u law. Hei, keimah seh a dang kha nan van peh te lai hmasa bik ah. Hei ah, Pu Mon, Kawlram pi huap in kan Chinram kong deuh lawng kan van hal i Kawlram pi huap in tlawmpal van hal ka van i duhmi cu NUG le K3C hi ṭha tein hmunkhat te ah vai artlang tein ral a do ṭimi nan si tikah khan hihi atu lio an cawlcangh ning nangmah nih pehtlaihnak cu na hnei nei lengmang ko la va si kaw na hmuh ning zeitluk fang dah kar kan hlan khawh cang cun hriamnam hna hi vei kan van tlamtling deuh kho ngai cang maw zeidah kan lawh vei pawl PDF pawl khi ral an donak khi video clip te kan van thlah tawn la an ral a ṭhat tuk ning hi motor hna na mong lo to an va kha thluahmah ko hna cu cu tluk bak cun an ral ṭha le khi va zoh hmanh ah khin kanmah hmanh khi a zoh hmanh khi kan ngam lo tluk khin an ral ṭha le ka van hal duhmi cu Kawlram pumpi huap ah hin minung thazaang cun K3 C le NUG PDF pawl i fon hin minung cu nan tam bak la ti fiang kan ralkap le cu nan tam bak la ti fiang i hi kum hnih leng kan van kal cangmi chungah hin hriamnam hna teh zeitluk fang dah a za tawk hna nan nan kho deng maw teinak lam kan van panh pah kho deng maw hei ti lei khi kan van sawh duh deuhmi ci si hriamnam tling kan hmu ahcun kan tei ko hna ti kha kan zumh bak mi cu si i hi pawl te hi update van pek awk na van kan nei kho el hnga maw? Si ka lawm ngai. Atu hi K3C le NUG hi ṭha tein kalṭi i tonnak zong kan nei lengmang. Hi K3C hna hi ramkip nih atu hi sawm kan tong cang. I atu nan hmuh bantuk kha meithal hna hi khuapi lei kha a bik in Kawl lei kha cawlcang deuh seh ti kan duh ve cio. Khakha si tikah nan hmuh bantuk khan meithal ṭhaṭha he lut thluahmah ko. Atu kanmah zong thla cam cio law a rauh hlan ah atu hi timhtuah kan nei cuahmah lut ko lai ti zong kan zumh. Khakha si caah khan atu bantukin meithal ṭha deuh tete phak ahcun kan lak dih ko lai. An kan tlaihmi hna halmi si zongah anmah te a rak lutmi kan halmi hna si zongah an lungthin um ti lo. An lungthin um lo um ti lonak a chan cu nan theih ko i Kawl ralkap a cung naite zong kha an i tlai. Ralbawi lian pipi an i tlaihmi vialte kha zoh hna u law khi amah Tan Sui i a ngia le yung bak ai chiahmi hna Tan Sui ka ti cu Min Aung Hlaing kha paw ka si mah i Kawlhawn cu nauset tuai kha mu ai tlai thluahmah i atu kha an thinphang cio anmah ralkap chung zongah an thinphang cio atu i mipi nih nan theih ding ka duhmi cu Kawl ralkap ralbawi fa le nupi le atu i Taluk ram ah an tli thluahmah Taluk ram ah an tli thluahmah cang tu hi an ralbawi nupi le chungkhat pawl hi khi le anmah he rian a rak ṭuan ṭimi zei an ti hna cu mirum pawl cu mirum minei deuh tete i an nupi le an chung le vialte hi atu hi tam deuh hi Taluk ram ah an tli ti kha thawng thanh kan duh ko hna. Takhan an um cang tikah an cunglei zong takhan an si an nupi fale zong takhan himnak lei an tlikter hna tikah hi ka i ralkap ral a tumi cu zei khua dah an ruah ve lai. Mah si ca chatlaw lungtho ko hna usih kan tei cuahmah ko. Atu NUG zong siseh K3C zong siseh K3C kan i tonmi zong a tha thluahmah i khi tha khi a tho thluahmah. Hi kan tuk hnga ding ral cu Kawlrampi hi tha tein rian kan i phaw cang. A Kawlrampi in mu Chinland lawng si ti lo a Kawlrampi in tha tein K3C nih a tuan a tuak cang i ai phaw cang. Ai phawmi cungah khan takhan kal thluahmah a si lai i rian kan i phawtnak ding sullam le zeitin zeitin kan tuah lai ti kha chim phung si lo lo mu. Kha vialte kha K3C nih a nam thluahmah a kalpi thluahmah ko ti te khan leh kan duh ko. Kai lawm. Si si si. Mah khate kha ka van na hal ta duhnak cu tampi ṭha tuk na van kan leh khawh i Chinram lawng khi tei hmanh usih law kan tei kho kan teinak tling cu si lo caah khan tahchunhnak ah Thantlang kan lak zongah khan ral doh peng hau ding si le tu K3C le NUG nih nan kalpi mi hi khi mi khi vei ah Kawl holh cun puai an ti le ti khi puai khi mi tampi nih cun kan van i cuanh i kan van nang hah ngai mi cu si ko tha tuk na van kan ro khoi kan lawm tuk ha keimah zong cu ma kha van si rih seh le van pe than te lai. Pu Alex keimah nih ka van than law law la. Pu Mon kha Pa Tling Pu Than Tling nih khan Pu Mon he bawlung chuih ṭi te kan si atu ka van hmuh cu kai lawm tuk a ti le dollar 100 lakphak ti man ah a van in kuat kha Pu Alex sin ah a van rawn colh la kha aw. Aya on tuk me koi tling ngakchia te bawlung chuih ti mi kan si makha kai lawm tuk. Siseh. Tha tuk ai. Sunglawi tuk, sunglawi tuk. Si, kan i lawm. Ah, kan hei kuat colh la. Amah pumpak i amah pumpak pocket money nan van kuat mi kha ah direct in tuzan hrimhrim ah hin kan hei kuat colh ko ti kha van kan theihpi u law ah a si da phan colh lai thaizing ah ah tu an nih cu tuchun chun sele ah tuchun hmanh ah hin caan rem um ah caan rak pek colh ko lai ti kha ah van in thanh hna ka duh. Siseh Dr. Bawi chim ding na nei rua. Chim ding ti mipi biahalnak pakhat te kha atu Thantlang kongkau kha chim awk dah ṭha an dek maw? Hihi atu i tu na chimmi kha ciammam ten hi Thantlang hrawnghrang hi Thantlang ka karlak lam hi bantuk tita hrawnghrang lam phih ṭhan khamnak hna khi a hau a hau ti maw nan i tim ti bantuk hman hna khi cu maw cun offensive lei hi Thantlang zawn ah hin hmalak na timhlamhnak um maw ti hi chim awk na ṭha hnga dek maw ti mipi lei ka biahalnak te ka van sel mu ka van chim duh kan hal duh. Atu hi ṭha ngai in kan i timh ṭhan thluahmah ko i inn ah hi ka maka an umnak ri chuah khawh lo ding phun khat an umnak ding ah zeitindah kan tuah lai timi phun khat cawl lo dinh lo tein tu hi kan ṭuan thluahmah ko. Cun a rauh hlan zongah thawngpang ṭhaṭha nan thei te lai ti mah lawng kha vun in chimh ka duh ko hna. Kan i timh peng ko cu ta. Nam ca kan tak cuahmah ahcun a har thluahmah ko cu. Khakha si caah khan atu hi a bik cu lungdongh lo kha biapi bikmi kha si kaw. Kan ralkap hi an ralṭha taktak, an ralṭha taktak khi si. I atu lio hi kan tutan kan ralkap hi a ṭhatnak cu khi Nui U Taw Hlaing i a rak chuakmi catang nei deuh an si hna tikah hin chim le rel zong ah hin khi an lungpiang colh, an ralṭha. Cun kan bo khat, bo hnih, bo thum hna hi hi hmai ah sak i hruat thluahmah si. Naite Thlantlang kan i hliam zong khan kan i hmuh ton dih ko hna. Hitin bia ka ruah tikah hin khi an lung chungah hin teinak lawng khi a um. Khakha a zei zawn dah kan chambau, a zei dah kan tuah lai ti kha i zoh ṭhan lengmang si i hi ṭih ngaingai ṭih i a ralchia ti khi cu an um lem lo ee. An um lem lo. Hitin bia kan ruah hna tikah kan i cawnpiak tikah khin khi an tha tho tuk. I atu ka chim lengmang bantuk in atu zong hi CNA hi an lut thluahmah kan karh thluahmah tu hi an lut thluahmah i atu kha nu naite kan hnu lei dohnak kha cu lungkhar zei dah si cu tawa tai lio nak cu CNA nu hna dawh an va kap cu mah hna kha nan thei manh dai lo kan nu pawl zong kan i tel ve kha tiang khan khi nu tiang khan va kah dih va lak dih kha an lung ah um cio atu ah hin aho men ṭih le zaam le lungdongh ti hi um lo um lo atu hriamtlai mi chung ah cun zeitindah nawl an kan pek lai zeitindah kan kah lai ti lo kha an lung ah um makha an lung ah um hnu kan i tawn ti lai lo kan ti i makha atu hi lungthawh ngai le thanuam ngai ding simi cu mithar hrim hi atu hi cat lo in an ra i cat lo in an ra a ra mi hmanh hi Kale Kabaw hi an tam Hakha hi an tam Hakha peng hi an i thawh ngaingai tutan cu makha atu Mindat lei Palewa lei Kampalet lei zong hi an ra thluahmah atu khumi Palewa lei hna hi a lam hlat tikah khan rak kan lau ti si atu i a rauh hlan ah an va lak hna lai khakha si ca hei ruat u law hi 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 ral tuk lo ah cu a dang zei ding ruah awk kha um ti lo caah khan ram chung lei cu chat lo chat kan i thawh i chat lo chat kan tang ko e ti te khan i let ko hna u sih atu bantuk ral zong cu kha zei dah an thut i khei dah an dir i zei dah an tlaih timi kan theih pa ding nguat cang i i i cu ve bantuk khi Naypyidaw lei Mandalay lei Sagaing lei Magway lei zong Rangoon lei zong cu hau ve cu kha bantuk tete zong kha a fawinak cu han chiat ngi ngi mu han chiat ngi ngi Lai holh in cun rualrem te khan vun ti cio kha kan i timhmi si Ketari si nih hin nizan ti ni i Laiza ṭhuat zong kha hei zoh ko law bom vanlawng lawng hman khawh cang. Khakha si tikah khan tain ta EU hi tu hi kan ṭan ning ṭha ngaingai. Kan ṭan ning ṭha pi ah hin cu hlan ral kan tuk nak in atu ral tuk hi khi tha a tho do a nuam deuh pinah a bik in cu mipi an a tel caah khan mu khakha si lengmang caah khan kan tha thawh peng nak si zei kan ti hnga lungdongh lo te le thachiatnak bia hla ca hi thlah lo tein hi ral hi cu chat lo chat kan tei kan nam thluahmah ko e ti te khan i leh ka duh ko hna kai lawm. Khate kha ka van pe ta la puman ma kha khan te lo ah ralhrang nan tlaihmi hna chungah khan a phunphun cun bia nan hei hal hna le chim awk ṭhalo zong cu tampi hei um la le kha chungah khan an ral ṭhatnak bak ruangah khin maw khiti khin an kal ko maw a si lo si le si cu thla biatak tein an tong an pek hna an din an ei timi kha makha kha vai ah ka chim kho hnga maw chim awk ṭha ko la tiah ka ruah le. A ṭha ko. Si an peknak, si an pek hna a bik in cun a pahnihnak ah a molhmi an tam tuk ve cu. Kawl ralkap zong cu eh, mi molh tete an tam tuk i forh ziak phun vei khi an si hna i thongchuak deuh an si hna rua. Mah kha si tikah khin anmah caah hitin a dir kho ding hi kei cu ka hmu bak hna lo ee hi na chawnhbiak hnu khan cun zeitin mah hi Kawl ralhrang pi hi hitin an dir kho thai lai an kan tei lai ti cu a pe te man ka hmu lo khin na tlaihmi hna le hi bantuk a rak lutmi pawl bia kan hal hna i an vei khin kan zoh tikah khin ah khi an lungthin ah a um lo um lo anmah zong khi zeitik dah an kan kah lai kan tlik lai kan liak lai ti lawng te chunzan te khan kan hngak ko kan ther peng ko ti ko cu na kha si caah khan si khi sa ko le cun ani po hi atu nai ka che a molh mi khuate fa vei an tam ve tikah a tliknak lengnak he an thei ve lo cu khuaruahhar an si ve. Aw Kawlram rawnpi hi Laitlang vun phak hi hi cu fing le tlang le bo ah in hei zoh ko law hi tin hei cuanh ko law kha dah ka va tlik lai kha dah ka va um lai ti kha an ṭih ve cu takhan si ve caah khan takhan an sining si a zeihmanh an lungthin ah um ti lo. Sunghnak lei lawng hi an kal thluahmah ko ti te kha in leh ka duh ko. Hello, hello, hello. Te van hal chap ka van duh ve mi cu atu Thantlang khuate pawl a bik in Vanzang tlang hrawng, Zahnak tlang, Thantlang khualam nei deuh pawl hrawng hrang hi an thinphang ngaingai le hi cu a kan zam lai maw kan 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 um lai maw timi hrawng hrang ah hin an lungre thei ngai le hihi zeitindah ruahnak na pek duh hna timi te hi nangmah. Zam lo ding kan ti dih cang hna i anmah cio zong ah khika khin an an rat khawh lo ding i a ka kip in atu i kan timhtuah an kham dih ko. Zam ding um lo, an ra kho fawn lai lo, an ra kho fawn lai lo. Kan fing kan tlang khan an hmuh bantuk in khi kum hnih chung si cang i ka khan cun Vanzang tlang si le Khuahrin tlang si ah hi ka lei Falam lam lei si ah hi kan dawi kan phomh mi hna hna lawng te si cang i atu hi mithar deuh an si tikah a lam zong an thei lo, zeihmanh an thei lo tikah zam lo ting te khan ka kan chuah khawh lo ning a ka ki tin kan i timhtuah ko ti te khan un leh ka duh ko. Kan alawm. A dang te um ti maw? Caan kan nei rih ko he. A dang nan um ti lo ahcun hi oh koi update si ka van tuah ta. Steven Thang dollar 50 na van kuat mi kan mak hmuh kan alawm tuk. Zaanghlei cawi mi nan dihlak cungah kan alawm. Tuzan zong ah nan van kuat nan van kuat i tam nawn te tuzan ah hika han a tomtom in rak kuami hna Australia siseh cucun hika Dr. Wai nih van thenhmi 1500 siseh hi tam nawn te nan van kuat le tuzan ah hin kan mizaw dam lo hliamtuar mi zohkhenhnak ca dingah nan kut nan van samhmi a tlawm lo. Tu lio te hi nan theih bantukin hliamtuar mi zong kan duh na loin kan hong karh deuh tikah kan budget zong kha tam deuh in hman ve a hauh caah khan tu bantuk zaanghlei nan van cawimi hi kan i lawm taktak, kan i lawm taktak ti kha van chim kan duhmi si. Ka hin siamah Miley Sui hmurka ka khat hnih tal van thei ta usih law ani hi a dam lo bu bakin ve vaurawng ah ka mui ai langh mi nih hin rian a tuan ti hi ani cu a lungput bak si caah a dam lo zong ah hin a van kan thutpi tawn i lunglawmhnak tampi kan nei, upatnak zong kan pek. Nan theih bantukin tu lio hna cu hla zong a sa kho lo, hlasak a duhmi hlasak thiammi nih hlasa kho lo i an um caan hi a har ngai ve la ti ruahnak ka nei. Hlasak khi an i nuam tuk ka tinak si loin hlasak a duhmi nih hlasa kho lo i an van um caan hi an i har ngai ve ko la i sihmanhsehlaw hlasak lawng kha kan ve si lo i vaurawng ah mui te van i langh mi nih hin kan miphun caah rianṭuan kan lungthin kan langhnak a si ti kha kan ruah caah khan anih zong khati lungkha lungput bak a neihmi si caah tuzan zong ah a dam lo bu tein a mithmai te ai lang kho. Na hmurka ka khat ka hnih tein chim na duhmi te van kan chim law puman zong bia ruah na duh si le van ruah ve law tiah um lem lo zong si le poinak um lo, nangmah na sarem ning tein si kho seh. Siamah Maili ka van in sawm. Siseh poilak ke lo. Biaruah ding biachim ding tampi kan nei lem lo. Kan caan zong van kal pah thluahmah ko e, nangmah tu nih ṭha na ti ning in van kan hruai rih ko. Siseh, lunglawmnak tampi kan nei. Tuzan ah hika sunglawi ngai in kan i tong hna i a bikin pumon zong an re theih bu a kan telpi lunglawmnak tampi kan nei. A donghnak lei kan kal ko hna lai i pumon ṭhiamṭhiam ka van in sawm lai i donghnak ah tuzan caah kan in hal thiam lomi, hal awk kan in theih lomi, chim awk ah na ruahmi tete hna um ahcun siloah a herh na timi tete donghnak biasia chimnak caan van si selaw a ṭha rem na ti ning in caan kha cu ren a hau lem lo, nangmah na sarem ning si ko. Sihmanhsehlaw donghnak lei biachim ah van cang selaw ti kha donghnak ca ka van in sawm ta, nangmah caan si selaw. Kai lawm Ulek. Vaurawng zohmi vialte hna hi ral kan tuk tikah hin si chambaunak zong um ve. Cun khatalei ah thih lonak ra ai hramnak he a Atu kan miphun pi lawng kan tuarmi si lo. Kawlram pumpi kan tuarmi si. Hi cungah hin nihin ni ah a politic view zong kan zoh ah hi ralhrang hna hi duhsah duhsah in an tla. Anmah chung zongah an buai, an i tlai, an i tlaimi khi an hnulei khi ai peh thluahmah mi sia te peh ti kal hmangmi an si tikah mah an u le an tlaih tikah an tabeh pawl vialte ta kan si tikah khan anmah chung zongah khan zeitik dah an kan tlaih lai, zeitin dah kan tan lai ti kha khi a tang tiang an i ruat. I atu kha anmah a chungpi khin a lut thluahmah ve cang tikah nihin ni ah ral kan tuk tikah hin nan theih awk ka duhmi cu hriamnam i va kah i va tuk kha lawng kha si lo i a chungah rian tampi kan tuan ve. Anmah chungah rian tampi kan tuan ve. Hi kan tuannak chungah hin Pathian nih lam an kan hruai i sau hi a nguh lai ti kei cu ka zum ti lo. I a tluk zong tlu kho men. Silole atu khi an i tlik tak kho men. Atu cu an chungkhat pawl, an nupi fale pawl hi kadang kadang ah atu kha ramdang ah an chiah cang hna, an tli thluahmah ve. Maka cungah hin zei kan ti hnga kan miphun khi thla a cammi nih chatlo thla cam rih ko sih. I commitment neih te khan phaisa a pe zong mi nih i rian kan tuannak chungah hiti hin hitin timi kha tuaktan law chawh thluahmah rih ko u, pe thluahmah rih ko u. Kannih zong hika hmun ah kan tuan thluahmah ko. Chunzan kan Chin miphun kong ah khua kan ruat ko, rian kan tuan ko. Chin miphun ca lawng si lo, Kawlrampi ca hmanh ah atu ah hin hma kan la i rian kan tuan ko. K3C nih hin Kawlrampi chung an zeitindah kan lak lai, zeitindah kan doh lai ti hi atu hi peleling a chiah i a tuah cuahmah i a kal cuahmah ko. Atu ṭhal ruah a vun su ruah ruah a vun han in cun tampi ai thleng lai ti kha kei cu ka hmuh ning si. Khakha chungah khan ho paoh kha thatho tein hi dothlennak hi thatho taktak tein pakhat pakhat i siknak i hrial hna u sih, i mawhchiatnak i hrial hna u sih. Hi amah a ral a suttungpi hmanh hi tipi ai hnin a chungah hitin a ei thluahmah i a tanglei zongah kal kho ti lomi cungah hin kan miphun ka a chung a leng chat law chat law tiah ramchung ummi hna nangmah na tuah khawhmi na pawngkam kha ral kha rak tuah ko rak thuak ko na tactic khan amah cozah ai ti a cozah i a khalmi thil vialte kha na hrawh khawhmi paoh kha na ṭhut hmun in na umnak in na office in rak hrawk thluahmah ve law tete cun ral teinak zong hi a rang deuh lai ti te kha vun cah le vun chimh ka duh ko hna. I nangmah tein anmah thil an hman lamang mi chung i a kal khawh lo ding te kha catlap tlap tlap te va tuah lo hmanh ah amah rian tuan mi chung na va si i nai pahnih thum te nai pakhat te rian na tuan lo hmanh kha na tuk ve mi si khakha si caah CDM a tuah lomi vialte CDM tuah lomi vialte atu kha amah bawmtu ding tiah order chuah cang i Kawl lei ah cun training kaiter cang hna, meithal tlaihter cang hna. Mah ca cu zung riantuan vialte CDM tuah lomi vialte kha meithal an tlaihter te lai. Mah meithal an tlaihter tikah cun i ngaichih te hlah. Atu te hin hi teinak lam kha telpi ve law teinak lei hin rak kan zuan hnawh cio u ti kha sawm buin ka bia ka donghter tampi kai lawm e. Kan i lawm tuk. Kan i lawm tuk. Sia cun kan donghnak le kan kal ko hna lai i yang yang nih tuzan cu donghnak a kan tuah piak lai. Arfi rial awk hna um si le van zoh pah u law um lo si le yang yang nih donghnak a kan tuah piak lai i donghnak thla zong amah nih a kan cam piak lai kha khan kan donghnak si lai. No, thei lo. No. Oi, thei maw? Thei cang. Siseh, kai lawm arfi hi zahan ah nan rel cang maw rel cang lo ka thei lo le ka van rel ko la le tuzan tiang a kan pe mi hi minung pahra an si le pakhatnak a kan petu hi David Thawng Tha 1200 hnihnak ah Tluang Cin Zah 1150 pathumnak ah Seihnai Chosa Choza Si 580, Bualtak Par 500, Pa Van 500, Jimmy Mang 500, Ngun Ling San 500, TP Sui 150, Lai Kung 100, Mercy Lian 99. Mah vial kha kan pe tuan sare kan zapei van bengh piak hna usih law. Tuzaan kan i lawm tuk ka hin ka pu mon siseh Vaurong team siseh caan i pek har tuk na tein caan nan van pek ṭhan le kan i lawm. Cun a kan zohtu hramthok in a dongh tiang a kan zohtu mipi vialte nan cung zongah kan i lawm. Zoh lawng si loin chaw le va kut a rak samhtu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk. Pathian nih nan rianṭuan kawlhawlnak ah thluachuah in pe chin lengmang ko hna seh timi kha van chim chap ka duhmi si. Arfi a kan petu zong nan cungah kan i lawm timi kha ka van chim duh siseh law thla ka van cam na le kan kan donghnak kan tuah ko hna la mu. Zaangfahnak in a khatmi dawtu kan Pathian na min thiang thangṭha ko seh. Tuzingka caan ah kan hram thawknak in kan in hal bantukin a dih dongh tiang na kan umpi lam na kan hruai caan na sin lunglawmhnak bia kan chim. Bawipa tuzing caan ah kan chim sualmi kan rel sualmi um ahcun Bawipa rak in ngaithiam ding in zaangfah kan nawl. Tuchun tuzing caan i kan chimmi vialte hi Bawipa kan ram caah siseh kan miphun caah nangmah nih a ṭha bik na ti ning thlaw kan rak kan chuah piak hram ko tiah hi nak sang bia kan tlentu na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Kan i lawm. Ang ṭha, chun ṭha hna. Ṭha hna law.